Assalamu alaikum. Maremu Soninko, ado Soninkan xanne mukanu. Kumbi TV en France. O wa maremen su bisimilla na émission noxon ŋa, ken ga ni Kumbi Bire. Maremu lenki o do muki xore kebe ga do me, ken ga ni Soninkara ya harake xoren ŋa, ladan tuwaxun karan ŋa, a ga ni Alhaji Kisima Juwara, moga da harabin kacce yillan ku pakatay ado sumpundo hattina me kuɲi o ga timma kebe noxon ŋa. Alhaji Kisima Juwara, o wa bisimilla na Kumbi TV en France. O wa bisimilla na émission noxon ŋa, toxon ŋa ni Kumbi Bire. Mareme kebe ga ritini ken ɲa ni Alhaji Bike Sila. نبي بغير الوحي لا يتصرف وفوني هل يجاني وقد يتوقف. يلين بإذن الله وينفع بصير نذير مجير متعاطف. له دهمة لا تلو ولا تنرهب فأحسن عليها بالسخاء وبالحياء وبالصبر يوم اللباس إن كنت مسنيا. وبحق وقل فيه لا تنقص منيا. بذل فلا جرب جاب غل الحياء. ما لا جو فلا خوف. وإذا صمم الأدب له القدم المال في الباس والندى. إباس والندى رسول باس والندى. إباس والندى محمد باس والندى. إباس والندى رسول باس والندى. إباس والندى مختار باس والندى. إباس والندى محمد باس والندى. إباس والندى طاهر باس والندى. إباس والندى محمد باس والندى. وباس والندى مجتبى باس والندى. إباس والندى محمد باس والندى. إباس والندى رسول باس والندى. فقد وهب لنا واسع علم الإداء. وفي كل خير جملة بلغ المدى. بواطنه النور جواهره هدى. خرجنا به من كل ضيق وغمة. دخلنا به في ظل أمن وعصمة. أتتنا به لله يسبق نعمتي. لحقنا به سبق من كل غمة. فلولاه كان بعده ولكل. فيا ربنا في أرضه وسمائه أمدنا لا تسرع بسفائه. فإنا وجه لسواقه يا بدائه يسوق علينا الحيث دون لقائه. وإذا دين لم يكمل فلكنت الدنيا. اللهم يا ربي صل على محمد. اللهم يا ربي صل على رسولنا. فيا ربي يا ربنا غفر الله ذنوبنا. فيا ربي يا ربنا تعالى الله أمورنا. نبي أن سيد الأولين والآخرين محمد هادي بن عبد الله. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bi ke network ke be ga Kombi Birenga ma Kombi TV. Wala Soninke cuko ɲeti Soninkan kan bane yi. Nan ta gada assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhaji Kisma Juwara nangiri Gambia jara Madina. Nuwari moxo siri Alhaji Kisma Juwara. O sewo siri o ga dan kita émission noxon ŋa Kumbi Bire, a ga bakko dan ti Kumbi TV. A ke dimma noxon ŋa, a ɲaŋo da yi mara wutiyen ŋa, o ga dan kemme kita Soninkonda yere kudo na li masala do me nan hakilera faraxiyen dabari finun kamma, finu benu jonginten ŋa Soninkaxu wurginden ŋa, Soninkaxu yi mara wutiyen ŋa. Soninkaxu darajan do, a dawlan do, a dangon do, a ximan murunden do, a sabatinden ŋa, hadamaxu ke noxon ŋa. Lenki o wala hi no jonkoy holla kebe ya ke ɲa ni yaxarun sigiraxen ŋa Soninkara Daru Xase. Kumbi ga ɲi 12 ŋa Daru Xase. Wagadu ga ɲi 12 ŋa Daru Xase. Kanta ga ɲi 12 ŋa Daru Xase. O da ti nanti Soninkara yugu xorun bane ma Soninkaxu taxundi xaren ŋa. Bawo nangara yugu xore su wari kembire bugura xeway. Yaxarin xore ɲa falle. Keta o la hatu. Kumbi Biren ŋa, yaxarun ɲi kan sigiraxe. An nan ken korosi sumpundo xatina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bige, an ga do tirindi kebe yi, arno gemundi sahaba yi, o watu xa o gemme sahaba yi ya. Digamen po hana hana ngani kebe yi, kombi birenga, soninka yaxare. Soninka yaxare. Soninka yaxare. Bige, an ga din tirindi kebe yi, est-ce que a ɲimme watu? Soninka yaxare dal. An ga da yugu xoore su wari ga kata sitini soninka yaxare sigira ɲanda sitini. An ga da yugu xoore su wari ga dangi yugu xooro na soninka yaxare ɲanda dangi. An ga da bera su wari ga xooro soninka yaxare ɲanda xooro. An ga da bera su wari soronga kati kahini nan cabati. Moga kondo soninkan xanne bike. Nante an ga da yugu xoore su wari a ga da a kanga lima ga siro su a da yaxarin cire ɲa kene. Bike arno dan ku yaxarin cire. Allahumma amin. Soninka yaxaren tigira kombi, i sigira dinandi, ken tuyinde ɲani. A tuyinta xoore ɲani. Bayini ken kota, yugo ga fore moxo moxo. An ga ma soninka yaxare ɲaxi, an ken tarono ka xoore nda ɲini gallaqin kompe ɲa sellana. Wullu na Quran kompo laqenga, musinu na busino, farun na sigino ɲaxuru, bawo ken kota mobilin tana. Harundo sidu ɲani, nabure na go maxa, i ya xana gajaŋun dabarni, i ya na yugu xoron dengene ni riti. Yaxare be ga na halle ne ken kota, wona si ɲa, si yugo ɲa denge, an cekke ke ɲa ka tanki na gaga. Soninka yaxare ɲa daronte ni siri. Ma lenki be ga na duro. Moxo siri. Ken kota, soninka yaxaren balla, i ni bane wari i ga terene, nanta bane hay terene, a bane kilin kote hay terene, i kunda ke lagamaniya, jikullo xaxu, a do somburun taxu. Soninka yaxaru ni balla ken ga daru. Ken kota, soninka yaxaren ga na yi taxunu taxura xe be yi, a duro xoto no a, a ni taxura xe soron ga na fillo si ko baga, an taxi jonkoy na ŋa ni kara ɲa koy na. Ken ɲa ni hari ga ni xolle ŋa, i gi karan koy na yi. Mani fo sabuda, soninka yaxaren kallan ka xunda daron taxu. A do yagu. A do yagu. Parce que nta munda, yagu loxaxu, yagu loxaxu soninkan xanne, a ɲagu ɲaro xenni, a koni moxo tanani yagu loxen, yagu be ga ŋa ma gabo. Ken ɲa na nga katu ke golle ɲa. Wala me ame ko yugunda. Programme danginte yo. Nanti soninka yugu ni yagu. I da soron mara. Soninka yugu ni kalla kebe yimme kamma. Nanti nga ti nga kebe ɲana nan koranya. Nan karani nan ta kara ke ɲana koray. Moxo siri. Soninka yaxaren xa ni kunduwa. Yugo nga da xolle su, i ti ya te yugo nga da febe kari, ya ti yaxare ɲana sorono men. Moxo siri. Haya na xexene. Ken kota an ken na karni bane, mais yaxare ke na xexene. Yaxare ke na xexene kamo, aya na sorono, na moyindi, na taxunda xawre. An ga na mugu soninka yugu toxonte su gelli gelli daru. Yaxare ɲanda sara. Moxo siri. Moxo siri. Yo, xa ken yaxare ga da kebe wutu sigira xenga, nga yogonu tu, digame nga na kiɲi yangala wi toxonun konno, a ga na ɲa ga jare. Kummanu ga da kebe koninde ga da kebe wuti da ngani habanu da mi ga katu kun kamu carna. Ha. Soninka yaxaru ni i duro tonte. Moxo siri. Lenki xalle ɲa na compte banque muni, anta mundan kina na xibare su tama. Anta mundan be mun na xibare su tu. Ho xa ga na ri xa, an na saxa yugo ke awo. Moxo siri Alhaji Kisma Juwara, o wa nuwarni, o wa mamana dimma kebe, an ga da tuwaxu kucini, an ga da konne jafati bakka tuwaxun fo gabe noxo ŋa soninka yaxaren xibare ŋa. Moxo siri. Xarisa, masalan na soninka yaxaren sigira xenya kamma. Bawoni o maxa, yaxaren sigira xen a kallamunte ɲeni, a wurginte ɲeni, a sire ɲeni, hadamaxu noxo ŋa, xasatan soninkaxu ke noxo. Moxo siri. Bawoni ku masalan jonginte na soninkaxu ɲa. Moxo siri. An da kon sefu noxo ŋa nanti, an ga da yugu xoore su wari, yaxaren xoore wa halle. Moxo siri. I da ke hakatu tale noxo ŋa nanti, an ga na yugu bori bane xaranŋundi, an da sere bane xaranŋundi. Xa yaxarin bane an ga na ken xaranŋundi, na xoyi, an da duna mu ma ɲa xaranŋundi. Ken ga moxon be, ganni xase, soninka yaxarun ga ɲi birene moxon be, ngi ga lahi, ken bire yimme ndo lenki kota ke katame na fahamiye kitadi. Ken ni nda wari lenki kota ŋa soninka yugu ŋa duda i ga tini, yaxaren ga na sehe na ti yaxaren digame ɲa. Yaxaren pingana koŋi i na ti, kunni halla dun koɲe. Yaxaren xa soninkara noxo ŋa, Alla wa i ɲaana halla dun ke ŋa kammu xoni. Maren karanŋa, a do sigindinden karanŋa, a do taganden karanŋa. Bawoni anti yugu xoore su an ga na wari. Yaxare wa halle. Yugo xoru ku hano ngiri tagira heɲe. Ken tagira he hari mare xolla ke ɲa. Ken mare xolla ke ha mare fo fana, mare kitten ni yaxare kitten no. Allah o fahamu ni ke no. Bige a wa xo an da sehen ko na ɲaana. Soninka yaxarun cigiran xore ɲaana. Na wutu himpo ana ke pari ga hogu. Soninka yugon pa bala watina da gannin xase. An ke da terene ba. Daga fomun. Agin. Yaxarun cigira hana. Yaxare ke ga na ro kompe ndi wuro nda do yugo ke ga da lakken ta. Ha, soninka yaxarun cigiran xore. I da dugo sigira ɲa i tan. Lenki xalle an ga da kebe ko ga tini yaxarin digame. I da dugo sigira ɲa. An ɲa ke yakke muro mu manna do i nan jamba. Suwa xalisi ɲaana maxa i ni ragal. Suwa i nan da mare mun pate ke nan tonga ma. I ke ni mare mun litin tonga ma. Soninka yaxare nga da ken tele ngondi yugo nga ke tawo. An ci ga garen kamma ta bane ta hillo a do jambay. Est-ce que a digame nga ɲaana digame ba? Ke a no gati hallan ko ɲaana. I menon da bude nga hallo. Soninka yaxare na kane. Ken bire yugo nga na sinun ci ti nan di hay tele kurunga. Yugo su ga di, an ɲa kalli ni sigiya. Yugo su ga di, an lemmen, an mari ni sigiya. I no barake. Bige mbayi ma barake ɲaani nga ta wula panga. Moxo sere. Soninka yaxare ɲaani nge ma. Moxo sere. A din xaramundi soninka xanne. Nan ke matu. Soninka yaxare ɲaani. Moxo sere. A dan xaramundi soninka. Moxo sere. Ken kota, i ga na bugu sinu nga na bugu. Yaxare na. A na sigi a ga ti lemme an bayi telle yugu ni gunnen. An baga bogu an sin xarabin kattella ga. A na si ke tenge masa. Gelli, i ga da si he ko, soronga kutidi. Allah nti alli ti an ga na daga, an babare mun nan ni sakano bure. Ken na singidini, a na ro bunni. A xa ga na itende, an di halle halle, a na ti n baba, n manu, n ga na daga, min ga da fori ta ga da, ga ɲaana ga da suwa karana. Ken duwa on tagi. Maraham mexen kacce maɲi maxa o mexen caxaye maɲi ya daga bo. Modin kuni saran kuway, a do gida ɲaxaru. Ken kota, a ma hari lato imme, ken ma hari lato, dongo ne ga ko ni ni kota. A kono dangani ti gidi maxa. Ka goro ɲa. Gida ɲaxaru ɲeri ya ɲama. Hinu nga kuti, hinu nga bone gada nanu ndenge, gada nanu ndenge. Ken ma hari dalla bike. Gida ɲaxaru ko ali ti ma da tuma. Iri sigi gida ɲugo nga. O kuna ɲaŋa ndangani sin xaci, sin xarabin kacci daga ne. O na ɲaŋa ndangani alkere butana na. An ga nda telle ko mo horo nga daga no ko be an daga do nanu. Xatin pi moy ko dombo ni. Moxo sere. Lagare. A ba nan so ma ko gida lagara ko gida. Maxa mbane ke ga ro ko yugun ko be daga bogu. A ga da gida ɲaxaru ku hay. A ga di sayi xadi. A da singutu a taxu singa ti ken dar ni ma nanu nga na. Jarum paya ko no su be di dombo ne kamara. Ken ni gida ɲaxaru ku a sigira be ga ya, ken kota i ma ɲi me a jambana. O horo yaxaru ma ɲi jambene, i ma ɲi garna, i ma ɲi firan bura ku dabarni, i ga fofo dabarni an ken ga, i ga na ti bi ke yakke. Ken na munda bi ke bane na ni kane, yugu nga na ni na ti bi ke. Nuwari moxo siri Alhaji Kisma Juwara, an kati holla ke nga nto horo yaxaru. Soninkara o ga na ti horo yaxare, ko hari horo yaxare. Horo yaxare ni kebe ga di xannen tanga. A ga di du tanga, a di remun tanga. Moxo siri. Ku tanga yu sikki, garen ko ne nga di, ho ga sa kate garen nga. Yagu nga ken noxon di du tanga ye ke di. Jikku bure nga ken noxon. Daru ku se xannu sikki, horo yaxaru ni da ku a tanga. Hora xun ni maniya, an na foɲa dabarni, soronga da simma jikki dun kuta xu nga kebe di, i daga ɲa an da sirondi, i mana misali di, ga na ti ke horo yaxare di fayana. O da mugu dan ta fayiniya. Xa fofo ga sanko a wa kurunu, an ta sehen. An ta du xurandini. An ta telle pelente rondi. An ta telle fofoy. A wa kurunu. O na ware da faye ke battenga. O na ware da battenga. Hara ga na ɲi yogo tana ga ken faye ɲaana pour na toxo ke bonon. A ken ta sehen. A na ti da wara Allah. A da hora o ɲa wutu. Parce que a ga ma hora o wutu su, a sehene ya, a na ɲa fota na yi fi ke no. Xa na kuru, a ni hora o laga, an ta sefene, an ta digamu. O ga na daga mo ga kiɲe kempa, o na ɲa fe, ay na ti ke ni hore ɲa. A ga da kebe ko, a da tanga. A ga da kebe ɲa, a da tanga. A ga taxu dingira de, a da non tanga, ire mundanga. A ga bakka xabila be, a da ken xa tanga, i sara non dangani, ku tanga wi naxati, ke ani horo yaxare. Nuwari moxo siri dimma kebe, an ga da xonne ko ŋo da horo yaxare xibare ŋa. Soninkaxu ke noxo ŋa dimma kebe, o murunde ŋa do hibe batte ŋa, ke ŋa ni soninka yaxaren sigira xe soninkaxu ke noxo. Ko xa ni soninka yaxaren sire ŋa. Bige, soninka yaxaren siren ni kebe, fimpo hana hana, gella ga yaxu ni, a ga ni kina daro. A da haqqen kini. Ken noxondi a ni renmun daro, a ni haqqen kini. Bawo hore yaxare ga na yaxi yani, a na kinen kita, kine ke kitayen palle, a na katu noxon ŋuttu, a na sare, kulle muna ɲa lemuyi, o ni toxon ko, o ni jammun ko. A ga di kina daro, a ga da haqqen kini, ken bira ɲa hore yaxarin ciren. Ken poro yaxarin ciraxu noxondi xadi. A na mani ho dabarini. I ga bogu dambe be di. I ga na ke ɲa i ti ne woro xosi. Woro xosi wure ni maniya. Moranga. Bis. An ta xawa ke ɲa. Horen tuɲi kande ke ay gumanda yaxarin ma. Bi ke an ke ɲimme kande ke ɲa. Parce que nan tu do len kina an xote kadi fofo. I nan ta ɲanda coiffé. Horen ni kande ya. Hore xare xa su ga du tanga. An cigira ke ke an ɲi ke a wutu. Maxa ta ŋa garu. Maxa ta wa jambe. I maxa ta, xalen ke ta bire ke de. An ke ŋa jambaye ngumban coxono, an kina da. An ga munda ɲira noxo ŋa. An da kara, ke bira na ɲimme kita. An ga na se, i ti nan da diga duro ɲa ko. Moxo siri. An ga na ri, an ke ɲana falle ya ke ta, parce que an ke nta xara ke. Moxo siri. An ta an cigira ŋa, an da an cigira ŋa ra. O da joppa no be nta nda ganni ŋa. Terende ke ga da pari faga, o da non, o dangi no ŋa. Foro ya ko. Moxo siri. Haben na ko, an ta ɲimi. Sagen na ko, an ta sefene. Xaro foro yaxare ŋa saxu talla bane. A koni moxo tana wano i ga na la ha burondini. An ga na an kitten caxa kamma, a na ta an kitten mogin kamma. An ke ni hamme loxen, hamme le mundare dan to. A na wurdun cugu misella. Melle may ko amma de be ke di ken ga daga. A na su gen ta. An ɲa ke kebe ga sa kampan. Allah ta wuron ka tan di. Simmayi. A simmayi, ke mi Allah. Yaxaren cigiran pa. Amana nanti an nan daga karani. A da ɲa ta an nan daga an na fu sirondi fa bare mun an nari, an na katu kuyindi na saraxini. Parce que hore yaxare ke kuyindini ya, a sire ɲani, a mi kanun caxundi, a mi nabun caxundi, a mi ge fonu ma ba, ke lawa kunya kuyindi. Xa an ga na daga gunne, an ga na daga gunne sa soro, an ga na, an na fu siro. Bari na mugu nanti ganni xase soninka yaxaru ɲi i banna xunten ga ɲi. Bawo ni na mugu nanti sere ga be di kamun bora ni kinanu terendi. Sere ga be di kamun bora nan fabankanu sigindi. Oro yaxarin kara. Bi ke na bure ni soninko ɲa maxa ne. O sanke ɲanda bugu maxa. Ora mugu hari nanti yaxarin bane tigiti Wagadu a sino ɲere. Kita kun na buruwo. Ken da mani koy soninka yaxaren xibare. Comme n ga da konanda, soninka yaxarun ɲi sikkiya, i ma ɲi sakka ɲi kittun caxume kam. I ɲi sikkiya, i ma ɲi sakka ɲi kittun caxume kam. Sakka ni saxura ke ɲa yi, ganda da ko sefendi Allah ganna hinna yi, ɲi me xana ɲi. Amin. A ti da sigira ke koy yugo ɲa yi, xa saxura ke ni yaxare ɲa xanne. Non, saxura ke ni xen ko ŋa xatini. Yaxarun cigira ke ni maniya, na du defa, n kina gana suwangu man liti, kebe ga xawa sorene, a sore moxo ɲa hakkile na ken ko. Moxo sere. Yaxarun ɲi garanda banne. Nke mama dimbirandi garanya. Ko amma ma ga dimbirandi garanga moxo. Moxo sere. Nke mama dimbirandi, wali nda ka soxoye ɲa yi. A na garanda bara, na iramun gara, a ni wutu, a ni saxundi soro na de. Ke ma siga ga iti yaxare, yaxare ɲani. Ho lenki ke ni digan kurumba ɲani, digan kurumba ɲani, o ma xaso ni garana di yaxare ta golli. Digan kurumba ɲani. Mais comme gollu ko anta bana, gollu ɲa moxo nta bana, a xusa ɲa fi kurumba. Nga sere be tu ken ŋa gelli yere ma Mali, a na ɲi yaxarin dumbe ɲani, a ga ɲi kambirandini, a ga ɲi kinen birandini, a ga ɲi fofo dabarni, yaxarin dumbe ɲani. Soro wa gammi yimme, a ko mo ga mari sere toxo. Moxo sere. Nga na kummanu toxon ko, i ga da kebe dabara ŋi. Moxo sere. Saxen da kinda kota nanti, i ke da jaxancene ɲa kini kina ya fa banan calle, a ke modi ni modi toxon ta wala. A da millionnaire sara, gelli hari nga ma toxon ko, Gambie ko do Sénégal do Mali, i watu Gambie su millionnaire bane an son calle ni. Yo ken kota, hato nga na tewo, o ga na roti karatana, o ga na jangun ko nanti Jawara Dikko, o da Kulubali no maxana, Mansa Sino. Ke Dikko ni rono golli horo ɲa kam. Soninka yaxaru ko anda, a na ni xobo, na lemmen xobo. Ken ma ɲa nan danga na saxo ba nan kentene. Moxo siri. Soninka yaxaru ni kamun kinni yugu yogoni ya, i ga da baraken tu yugo be na ken kaŋŋe men xallu filli, nanti lenki wuro, ŋarni wuyan konpe ke di, n kinana ŋa, n jaxura ɲaano de, xa n da lenki wuro n xoba maxa. An na ke wutu, an na xoba yille funcen ŋa. Ken bire maron tan, yille ke baane. Ore xare ke na kaŋŋe ke bagandi, haranga de ya na ro n jaxani mure. A ken ga da lemme su kita ken kota, an ga ba ken kota, Alla wa lemme lona haten. Bayni Alla mani horo ku ya ni. Parce que i mani garno, i mani jama. Bige, ken ŋon noxondi keta, ken sababu da sigi soninka yaxaren cigirandi du tuye ɲa. Moxo siri. An na ɲimme tu, an na giriran tu, an na dagaran tu. O ga da ke warani keta bane ta, sigiranta xa soninka yaxare. Xa soninka yugu ŋa debe ke, a na ɲa an ga na ti ku ɲa kunda fallanke ɲaana, i na n debe commissariat, parce que yaxare nda sigira mutu ke ma ɲa gollen bane. Anta jambana, a ya na yamari, fi be ga telle kara, fi be ga rono kangolle, fi be ga rono kubedi, are mu avenir, yaxare ke ya na yamari ni ke ŋa. An ga na fofo ɲa, an ta gene katte ya, laga an dungene an na kontu tukina ya. Sigira ɲa ni. Nuwari moxo seri. Bige ke. Alhaji Kisma Juwara, o kiɲe ko lakke ŋa dimma kebe. Soninko ŋa tini yaxare nanti, an jamu na xawa ɲaana muɲaana do sabariye. Ke muɲe do sabariye taxu ke na kan xare kama soninka. Bige Silla, muɲe ke do sabariye taxu nte ŋa hide kamana golle ɲa kamma. An ga na ni fari, si tu n'es pas travaillé, tu n'es pas souffrir, an ta birene. An ga na daga Angleterre, tu n'es pas travaillé. I no fo livre de. Awa soninka yaxaraxu ni kebe kamma, ken ni golli xote ɲa i ga ta wa muni. An na kan golle ŋa ra, an na dimbaya golle ŋa ra, an na fitana wati. Komi o ga ni kebe noxondi. I n ga da kebe konande yagu kebe. An ni yimbe lono soninka yaxaren pate ŋa an ta tini woyi. An di ni. Moxo siri. Kusu, i na muɲi, i na fo kita kebe ga ɲaana kaŋŋe ŋa, ga ɲaana lampane. Oho, ga yere, be su ni lampane. Be su ga ni sara na xase ke tare dun konanda. Ke lantar ni Paris, a ga tele metro ko min ŋa, ga jowi. Moxo siri. O ga na ro ken topic noxo ŋa ta. O yaxarun kita na o. O yaxarun burun kita na o, na fo sirun kita. Baro ma taxu ti soninka yaxare bono. O taxu ti ga ni kebe muɲini, a ga na yimbe xore ŋutu, na raga ma ga kara. Ama nan be tanda yimbe xore ŋutu. Ka ke fi toxinte be ga yaxu noxo, an nan kina suturi, an nan taxa kamma, an na lemmen kita di. Ken lemme ga na sare bane, an ta hari kurumunu, deben suna xalu. Awa sugini kombo ŋa, soro naral. Ken do ken cane. An ga da kebe muɲi kompendi, ken ɲa ga bugu sella. Soninka yaxaren cigirani ken ɲa. An ni buti xayen tonno, o ga na daga ken ɲi me fasari sasa, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. An ga ni no ŋa. O ga na daga, an ni nderni soninka ŋa, an ni nderni dina ine. Non, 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 non. Xa dina ŋa tanda soninka, kun jokkinten na dina ɲa. O ni sabarniya, i na ti kari ya ken cabarinte. Ke kari da ke masala. Kari, o de gume ɲaxe, amen ta yaxaru. An xa da yaxaru na xatiya ya. Nke da simma te na xoni yaxarun da ken ɲa yi. Dina na me xoni nanti bari manda yugo ŋuyi n kompe ŋa ne, a kiri n kompe ŋa. Kumpeti solution. Awa na konanda xadi, parce que ŋa caméra ɲa wo. Yugo nda yaxaru na xati sa ya. Hoho da lemmu 10 sa. Lemmu ku 10 korosi de. Kebe ga barki na xoti suyi. Manu kusu ni fi mexente ɲana ya ya ga mun. Yugo na kafiya na ani fasa. Amane ga wata ko. Awa yugo ŋa na karani lampa ke ga ko. An ɲi mena ti, mais comment? Lemme ŋa manni a ga korte gana, a ga kori avancé, a ga na fisu joppa na bono. An da wandi fakke ɲa wuta an ga da yiga. An da fa, sasa horo yaxaru do soninka yaxaru, na me hakke ɲiga. An ga na seren pakke ɲiga ga muɲa kamma su, Alla na tugana. Ma tu ma wa ɲaana ke jondi ba, ma wa ɲaana kina jondi ba, ma wa ɲaani ke jondi ba. Xa Alla na ken tuga do. Alla ti ke ni dayanu ay, tuga dan. Ken di o ɲaxamala ko ke haqqen di. Maxa mungu sera lemma ɲani gawa lemme. O wa soninkon kuɲini, soninkan xannen noxon ŋa, a do soninkan xannen mukano. Awa lingono da, i na yampo maxa. Bawo no na sun xason noxo ɲa, kebe ga saxu liɲin kamma sasa, a sufay ke ɲa, xa na yampo maxa, o ga da fi bure su ko, o na munda soninka, o kiya nan timmi, kani, a kani. Basun dari, Ala Kisma Juwara. Dingira yogo wano kundu, o ga na ti Soninkara tuwaxu bure. O da xaramoxonun kita. Sere su ga daga Maysinŋa, a ga na ti xaramoxo yugo, yugun kara, a ga na ti n xaramoxo yugo. A ga na ti xaren kara, n xara. Ken kuna a da koyne di maysin tugunga. Sigira xenyi yaxaru maxa no. Moxo siri. Xaramunden kara. Mani xara ken diga meri di ga tini yaxarun xara an xara. Yo, hibe ga da ken cabu, an xara moxo ke daroye, na kinayi, a hunti honu ku anni daro no te kenya. Yo, bari ken, i xama ken kita kafu, parce que modi ngana wini ya honga, i kunga kirani kiten. Na talibun corogo, ni birandi, ni yigandi. Mais kun xa catégorie ɲano maxana. Xaramoxo yaxare wali, ken ga nan kira nan toro ɲa baka wure. Parce que a ma ɲa katta talibo. Talibo su da remarque na tu nanti, an ga ni yen cire fe, a sore kotanga, a xa a yigandi kotanga, a xamundi kotanga, na nun ga ma sugi, kate nun na jo. Yaxarun xa ɲi xamundi. Moxo siri ke, moxo siri ke bige. O ku Soninkara yi me gore su ga ɲi no ŋa, Soninka yaxare ɲa woni. I ga ɲi ke kitti maxa yille be, i na jaxon xobo, i na sugun xobo, i ni faraxu. Hara ŋa na daga gidi maxa, Gajaga, Jafunu, gore ŋa na ni kame na ga no, tankara gen suni yaxare ndumbe na fo. Pourquoi o ga ni yaxaru sigira xentiya? Awa, ke da yaxaru xa soro ke kitte, yugun kitte noxo ŋa. Bawo ni, an ga na di yaxare, an na ke sigira hakalla munde su. I xa do sigira xayo garan xawa yugun kitte. Yugu yogo nu xa do masigi sigira xenga ke ni, man diga na ma ga tane. Masaxa ya lere nga wutu siri. Bari Allah, o ga na daga katta kenga, ken ni haqqe wa yo ga da yiga, on xawa na bagandi. Allah ti, "ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة." An ga na seren pakken toni, alqiyama ko tan na ficca na soro ɲaŋa. A kama ngasi. A da ko annabi a da kan, ta do annabi a da do ya. Moxo siri. Allah ti, "الرجال قوامون على النساء." A, biki an bagaro karatana, i na ti ɲaxamala ke bogu, ɲaxamala liɲi. Yo. A ro ti karatana. Yo, barande Soninka, a na ni dina do jikku ɲa. Soninka ko o de ke ya xara, yo, dina do jikku. Yo. Ken dina do jikku an do marano. Awa, ken na ga na dun defan. "الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم ببعض." Allah ti, a ɲa na yiramen kutuna ya ga yiramen berone. Suwa ga na ɲa pantalon ɲa yi, a ga na ɲa zipu ɲa yi, amma xa kutu, parce que xumbane, Allah nta tirindini a da kita min. A sorogonden noxo, an ga na yaxare murunu, goro fana be ga daga bige, an bagi n pakkelen cagandi falle, goro fana be ga daga yaxare mundiye ŋa, wure be ga ya, an bagi n tirindi ke ɲa. An ga na goro fana ndenge, lay Sise lemme ŋa. A, Sise na, a, lay lemme ŋa. N ka lemme, ma toxora Bintu ma Fatumata. A, Sise nti, basunta, i da goro laga. N xoxone fulani hay, Musa ni ma Mahamadu, daga goron kine. Ke ɲa ni lagare. I na me ɲi, kari ti la hire me ŋa. Hadamadi fahamu, a ken taxa diga, i na ti basunta wa sikki da. I na ken goro saxundi, i na taxandi, i na kambu, i ma lahidu sukkina ŋa. An ga na dalla wucce xadi, an baba na yille goro tana bagandini, a na kini fare ŋa, a na daga kini. An da daga kat, i na ti xorna me kafu, o da simma sangana. Sere ŋa tini wa yaxare mundu, an sangana. Moxo siri. Bige, an da daga ken ŋa keta, i na to da simma sangana. Awa basunta, o wa me wala. Jara an goro fana ke ma me wala. I na ken kambu ken ɲa kado ɲa i ta. A ɲa jalanŋen jelle me ŋa. An ga na daga jalanŋen, an pa ju ŋa siro na, an da siro na, an da seli ŋen kinna ya. Moxo siri. A xa ba, goro bono. Xa da fo a siro. Sikkandi ŋa, i na taxu, i na ti wa, sasa o gemu. Mare min tu gemu. O da goro ŋa sa wan ku ya. An bay départ be pana ke. I kun ni sa, enquête man su dabarni. Recherche be gi ma. Français xannen di. I ni jaganden dabarni maniya. Xori ke ha ba wa soxono. Ken kota soxono. Soxoy. Moxo se, soxoy xore. Xora la wa sere biran. Ay meni fonnan kawindi kam o jalinte ɲa, ke do soro ŋa na dimi kiye mo manta ni. A kota de terana. No, ken kota, soxana ɲa terana tu ken kota. I na soxana ɲa terani. I na ti mala wa birandindi. Parce que yaxare nta kini nan ga nta birandi. Ke hay yaxarun bire moxon pakkendi, o simmayendi, alle rin ta wutu. Alla gana kota kinoyi, gana katu fonne kinoyi. Ken tabu da keta, goronun cikki daga. Tawo. I ti est-ce que ala wa yaxare ke ma? A ɲi galla kin kompe ɲa. Sokke ɲa ɲa di ken kota. Tagayen ta di, xuben ta di, siman ta di. I na seren ki, an ken taxara. A na ran faga kuni. Yala humma sokke kebe ga an caxu kompe ke kamma. An hokurumba ɲani ma fo xase, parce que sobe ɲa wureni ke. Sine so an nan xawa an kompe ke sansere, an na sokke ke sandu an na tiba. Yaxare ŋa na yerni, i ga na kota an kuda ni melle monkiri. Ni galla kin kompe ɲa. Habanu na de awa an kompe none ne yere ade. An na, an i na nono, i hadisun tanga. An ni me an tufan katta. donde ŋa, melle mon nande ma, xananu nande ma. Ken kota an ga ɲa yaxan ban darajante ndesani. Yaxanun ŋa, i na me ginda katta gedun ŋa. O lintani ko jikken ta ŋa. Yaxanun do yaxan banun na ken kota. Ken ɲi no. Sasa, o da ken fahamu nanti yaxaru ku bire moxon di i haqqe na kini, yugo ɲan xawa yaxare murunu, xa yaxarun kamma xa fita ɲero kandide. An ga na lemu fille sikki sara, nda ncu. Nda ncu a ɲera yere. Daga kota ntaŋa. Parce que an na kille ŋara, desa. Kille kara gata. Kebe gata lita an ga na tu. An da ɲero nono. O sa ya na ɲa tirindi. O na mani ɲana le. A haqqe ɲani ke. Saxura ke. Pour na jawondi. A haqqe ɲani ke. An ga na yiran kallamunte be wori, a melle munŋa. Sine su ga de a ga xoto xoto, nke da ke ɲa sigindi ɲaxun na. Salle su ga di, n ga ranta sine muma ko tantuda. Salle su, na complet nu filli kutu, walla na bane kutu. Télévision ɲani de, ala wa bakka ma Gambi, n ga na sefe, ɲaxun na te mor, a da gare ko. Xa wallahi Allah ga ni n cedana. An ke ni ɲaxuntu, sorontananu beru ga ke walla wi ɲaxuntu. Yala humma, nke ni garanke ɲayi, ɲaxamala ɲani na, n ga bakka kahondi, an ni ɲaxuntu ɲaxamalan kahodi ba. Gambi. Haro gana programme dabari nta dagana. Parce que ɲa xawi birandi, i na jimmullen kita, i na yigandi lingen kita, nge min da yigandi bera jamu da. O kunta contrôle no bangi. Ke ani kaga na kino da ga da ala ali barika. A ke ani sehenga, o da ka kunyita, katta wakati tana, gelli kebe gano ta, o da ɲa fakila golle na. Awa. I na ya bo makata. Salam alaikum. Nuwari, nuwari, mo siri. Dimma kebe, o xaramoxo ŋa ke ŋa ni Alhaji Bulli Sumare. A ga da waxati kebe kinoye waxati ndo jamba. Xa Alhaji Kisma Juwara, xaramoxo Bulli na ma ga da xolle muru a ga ke tirindi bale no xolle kebe no. A kebe ga ni directeur général ŋa Kumbi TV. An kita an giri ma Gambia, an daga waxatin kiɲe. O da wari lenki Soninkara, an ga na daga yaxare muri, bawoni an lo yaxare muriyen tabe noxo ŋa, dimma kebe ŋa dan tirindi, yaxare nan xawa kan kittedi. Soninkara, an da koy nanti kitti siru. Lenki o da wari kara xase, an ga na ɲi yaxare murini, nan tirindini ya, an ga yaxare ke murunu katta yugo kebe, fandanŋe ɲani ba ma jamba ɲani. Fandanŋe ke ɲa wureni, taxana ɲani ba, ma jamba ɲani, kambana ɲani. Ntirinka, ntirinka. Yo, keta. An ga ni ntirindi. Lahi an na non fatan fansi, bawoni anti daru xase, a ma ɲi ken moxo di daru xase, o ɲi suxana ɲa muru, bari lenki o da fandanŋu, a ro jambanu, o da xibarun taxandi ke ta o ra xe. Hamu meru ngani sirondi nanu nga, hasigira handi mani ya ke. Bi ke. No, xaya na ke nga ko. O ra da ke sirondi, parce que o da sobo gumun do sobo loxo ɲa bogu me. Yaxarun da sobo gumun bogu me di, a do sobo loxo. Bi ke an ga na fayi, Ala samante ɲa. Yugu xoore. Amma li ke sutu. Est-ce que Allah wa sere yaxi? Allah wa sere yaxi. Yo, yaxarun xa da ke ɲa korosi. Mais yi menu tuma yen cabuda. I na fantayen suwase. Hara ga na ɲi kunga me xolla yanke da mbatte nga tan. I na jamba suwase ga. Jamba. Jamba du golli. Fantanŋe, fantanŋe. Andi nanga xoro moxo moxo. I hajun tanga. Parce que ta segene. Parce que anta segene. O da fahamu xadi. O da, o ga ni bire be. Yo. Bi ke. Yo. O ga na to na suko. Yo. O ku yi meno ta ari ni ma ɲo kida. Parce que o ku na to a wutu. Alla to na na ka ye ka ku na yere ke la kenda kon. Ke la kenda kon. Ana ba ni a kuntu. A o ku anta ken. Bari kebe ga ni problème nga. A tu inte jani. Yaxarun ncarano benu, i ga ni sigira ke be i ga wara. Nata. I na te. An ne ga lemme ɲaɲi, daga an kawo bange, nda tappe ɲetu yaxare ŋa, an na fayi. Ken ga nta ɲaxe fakka, man ken ta ke munda na ke a munda, ken bire ma ko lemine nda. An na ken kitte laga, kebe ga da dutin do danga, a ga da tu nanti, an baga tele ko Fatumata yi, a ken na sure, inta me ko. Forcé fe. Non, non, non. Non, non, non. Kube dema, kube nu ga demi. Non, non, non. Taxe ke noxoni. Taxe noxoni. Parce que mani hoda, ne gan kara sine su, Guinée ŋa na bogu, ne ga lemu ni tele ne gan kara. An na magirirantu, an na sorontu, an na xabilantu, xabila nantu, an pi gana giro na sigi. O kun tanken tu lemme, on tantu sa, on tantu gida ɲaxare. Mais pourquoi nge lemme mutu nga bina? Ken kuna wala du ɲi forcé be, ken ni fikurumba. Ken ni fikurumba. Soninkara la da fe. Non, Soninkara la da fe. Oh, mare, Soninkara la da fe. An ga ya, an ga le ɲaxare ke be kuyi. Mani hoda, mani hoda, a ga ku be ga ɲona ga i ga da kille muni. An ɲa ne ga renmen tunu, an nan paba renmen tu, an nan paba tugunne renmen tu. Kusu tuyen palle, an ɲa so wasene. Nke findo ke finya na mewu. An ga na goronde ŋa xa, o da ko nanti goronŋa daga, goronŋa na daga. I na ke a tirindi, est-ce que yo me xalaba? Wallahi, o ha bon do kisi on ma fi da bara bara. An ke me xala, ken di o me seda. O ga daga me seda, kun kita bane da. A ga dangi kenga. I ga na londi an ken daga, an yille tinanga fi kurumba tala. Oh, no, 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 ken ta ken. Inta dumen. I ti nan kalla no ɲa, parce que o kuni xan bana gumu ɲa. O do o xanne ɲa kini, o ya xalle mo. Soro ɲi kanna yaxunŋa, a do kota bure. Lenki yaxu ke a ɲa wo maxa banta banga. Awa, malheureusement, a ranta kitene nan koni nan pahami. Mais yaxun xoni yani, cadre ŋa, Soninkaxu ŋa taxu kebe kama. Yaxu ɲani cadre ŋa ga taxu. A ga taxu korabe kama. Wari moxo siri Alhaji Kisma Juwara, mare modo serembe ga do me, masalan ko be ke noxo ŋa kumbi bire. Ke ɲani Alhaji Kisma Juwara, nuwari ne do mama ne ŋa katta ŋa dimma kebe ŋa da waxatin kino e baka mo hadili hinde noxo ŋa, kudo ando sonire mun na masala do me kumbi bire ŋa, Kumbi TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.